Кхарачой Чергазийчохь Ростован гонах, аннекси йинчу ГӀирмехь, Краснодар махкахь шаьш 26 стаг лаьцна, уьш терроран тохаршна кечлуш бара дӀахьедина ФСБ-н белхалоша. Лаьцнарш бехке бо Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело 2010-чу шарахь зуламе леринчу «Ат-Такфир валь-Хьиджра» тобанехь хиларна. ФСБ-н урхалло бахарехь ницкъахошца карийна бусалбанийн тобанаш къайлаяьхна РПК, АКМ маса тоьпаш, патармаш, йоккха коьчал, шахӀидан доьхка. Ессентуки гӀалин кхело кхо шой ах шой набахтехь яккха хан тоьхна ГӀалгӀайчохь лурчу зазадоккху баттахь Нохчийчоьнца лаьттан доза къасторан хьокъехь Магасехь лилхинчу протесташкахь дакъалацарна Хамхоев Мухьаммадана. Иза лаьцнера 2021-чу шеран оханан беттан 5-чу дийнахь гулам бухийначу полицин белхахошна дуьхьало ярна. Кхело Хамхоев бехке вина Ӏедалхошна ницкъ бан нах кхайкхарна, полицин белхахошца дуьхьал латтарна. Хамхоевс кхелехь тӀаьххьара дош олуш тӀе ца эцна шен бехк. Изоляторехь яьккхина хан чу лерина набахтехь яккха бархӀ бутт герга бен хан ца юьсу цунна, билгалдаьккхина Хамхоевн адвоката. Украинера араваьккхина 24 шо долу Дагестанерчу Муцалаулера Абдулкаримов Шемал лаьцна Оьрсийчохь. Цунна бехке до низамехь йоцучу тӀеман тобанашкахь лелла хилар. Оцу хьокъехь хаам бина Украинехь бехачу цуьнан доьзало. Лаьцна Беларусера Хасавюрт вигина иза. Юьхьанца цигарчу полицехь вара. ХӀинца билггал стенгахь ву ца хаьа, боху Абдулкаримовн гергарчо. Цо бахарехь, шен 16 шо долуш Оьрсийчуьра араваьлла, малхбалехь Африкехь Ӏарбийн мотт, бусалба дин Ӏамош лелла иза. Шо герга дара Абдулкаримов Украине ваха воьссина, цигахь цо меттигера зуда ялийна. Ӏарбийн мотт хьоьхуш хилла жима стаг Украинехь. Цуьнан гергарчара тоьшаллаш дарехь, федералан, дуьненан юкъарчу лехамашкахь хилла вац Абдулкаримов. Шен зуда украинхо хиларе терра махкахь вита везаш вара иза Ӏедало. Амма иза лаьцначу Украинан низамхоша цунна тӀекхача аьтто ца белла адвокаташна. Къайлаха дӀавигина Беларусин дозане, ткъа Беларусино велла Оьрсийчоьнан кара.